Mari sama-sama kita perbaharui niat i'tikaf kita. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjidi sunnatan lillahi ta'ala. Sahajaku beriktikaf di dalam masjid ini sunnat karena Allah Ta'ala. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kita teruskan pengajian kitab kita Hidayatus Salikin. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Masih dalam cakupan pasal yang ketujuh pada menyatakan kasih akan dunia. Jadi pasal yang ketujuh daripada 10 macam penyakit hati. Nah, yang ketujuh ini adalah hubbud dunia, yaitu cinta ataupun kasih terhadap dunia. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir. Artinya dunia itu penjara orang mukmin dan surga orang kafir. Dunia bagi orang nang beriman itu dianggap seperti mana penjara. Sedangkan bagi orang kafir, dunia itu seperti surga. Makna yang pertama, maka di dunia ini kita jangan bersenang-senang. Karena dunia ini dianggap tadi seperti mana penjara. Nang naran di penjara itu adakah senangnya? Kadada. Nah, jadi anggaplah hidup kita di dunia itu laksana penjara. Jangan kita menghambur-hamburakan umur kita hanya untuk mendapatkan kesenangan dunia. Bagi orang kafir, nah itu tasarah inya aja. Hendak apa kayaknya kita kada kawa menuruti, kita jangan menuruti. Tapi anehnya kita ini tuturutan lawan orang kafir. Nah, kada ingat bahwa kita tuh di penjara. Orang bebas seorang di penjara, hendak menuruti orang bebas kada kawa. Jadi jangan tuturutan. Orang kafir kayak apa kayaknya hendak berbuat kada sing sembahyangan kah? Kada apa-apa, inya kafir. Mun saurang kada sing sembahyangan, nah ya tuturutan juga. Siapa nang diturut? Orang nang kada beriman nenta. Nah, kita sebagai orang beriman, maka hendaknya jangan sampai meninggalkan kewajiban umpatan atau tuturutan tadi lawan orang-orang kafir. Orang kafir inya kada berzakat, nah seorang beriman berisi, nah panarannya berisi harta, nah maka hendaknya dizakati, jangan kada berzakat. Apalagi imbah mengatam dah, jangan-jangan hutang zakatnya belum berzakat lagi. Jadi 10% keluarkan dari imbah mengatam itu, dari kulihan sampai 80 ataupun sampai 100 atau 10%. Berarti mun 10%-nya 10%-nya ialah 10% enggak tah 10% juga mun 100 atau 10 balik. Jangan lagi kaina-kaina, mun kaina-kaina pulupina kada zakati lagi. Siapa nang diturut kada zakat eta. Nah, ya tadi itu jannatul kafir tadi itu, dunia ini jannahnya, surganya orang kafir. Ini kan basic zakatan. Kita sebanyak apapun harta ada batas untuk dizakati, diberikan lawan orang lain. Jadi 10% nang bahuma-bahuma tuh jangan kada keluar. Aku aja mengeluarkan 5% aja. Napa aja aku upah bahuma sudah banyak udah. Mana nukar pupuk, ya mana raktur, ya mana menggumbin. Kalau aku 5% aja, nah tatap nih tuh.
Jadi tetap 10%, kada boleh kurang daripada 10%. Nang boleh 5% itu asalkan pengairannya melalui ongkos. Nah, tuh ongkos bahuma tuh pakai mengaliri air, itu ongkos, maka tuh boleh untuk bayar zakatnya 5%. Kenapa? Karena air ini sesuatu yang penting. Bila kada babanyu pasti matinya, pasti kada baik. Nah, maka disitulah dibolehkan bagi orang nang bahuma, bilanya mengairi pahumaannya tuh pakai upah, pakai ongkos, hanya boleh 5%. Tapi bila kada mengairi pakai ongkos, nang kayak mahadang banyu hujan aja, kada ba ongkos-ongkosan, walaupun toh ongkos pupuk, ongkos traktor, ongkos mengatam segala macamnya, itu kada dihitung, tetap dibayar 10%. Nah, zakat tuh mana tadi lah pembicaraannya? Pemahamannya habis sudah berkataannya. Nah, jadi jangan umpatan orang kafir. Orang kafirnya bebas hendak melakukan apa aja di dunia ini, kada sing sembahyangan, kada sing zakatan, kada berzakat dan sebagainya. Nah, tasarah ini aja. Mungkin kita jangan tuturutan, jangan umpatan. Itu makna nang pertama. Adapun makna nang kedua, dunia ini penjara bagi orang beriman. Kenapa? Karena kesenangan dan kenikmatan dunia ini sementara aja, kada selawasan. Bila dibandingkan dengan nikmat akhirat, maka dunia ini nang kayak penjara. Di penjara tuh makan aja makan, tapi pang barasnya kada sing tampian, banyak antahnya. Oh, pernah kada masuk penjara sini? Kada ada olah. Tapi kita tahu aja tuh kisah-kisah orang di penjara nih, tak tahu aja tuh kisahnya. Makan ba antri, mana pulang iwaknya, iwak karing. Nah, penerannya tuh nang pacang makan itik, gitu. Nah, itu makanannya dan segala macamnya tuh kada nyamannya. Nah, kayak itulah ibaratnya kalau dunia kenikmatan dan kesenangannya itu dibandingkan dengan kenikmatan dan kesenangan akhirat. Sehingga kayak apa aja nyamannya di dunia itu dianggap nang kaya di penjara, dibandingkan nikmat akhirat, nikmat dalam surga. Ayo, nikmat napa nang di dunia ini paling nyaman? Sambat ya, napa nang paling nyaman? Nang paling nyaman tuh adalah nang sedikit itu aja. Ya kan? Makanan tuh nyaman tuh sedikit. Bila banyak makanan tuh kada nyaman lagi. Nah, ini dunia. Makan sepiring nyaman, tapi bila bertambah sampai 2 piring sudah, nang ketiga piring itu menjeluak jadinya, kada nyaman lagi. Kenapa? Karena kekenyangan. Lain lawan di akhirat. Kalau di akhirat sekali makan nyaman, tambahi pulang nyaman, tambah nyaman lagi. Ambil pulang tambah nyaman lagi. Nah, itu di akhirat. Kalau di dunia ini tambah sekali bakurang nyamannya, tambah 2 kali, nah semakin kada nyaman lagi. Durian tuh nyaman, amun sabiji 2 biji dalamnya aja. Mun sawat 10 biji. Ayo, apalagi kolesterol tinggi, darah tinggi, segala macam tinggi itu. Kada lawas sabab putar dunia. Nah, ini pang kenyamanan dunia, ini pang kenikmatan dunia dibandingkan kenikmatan akhirat. Iya, nak kayak di penjara tadi tah. Banyak pulang makan di dunia ini. Imbah makan, napa tuh ngalihnya aja lagi. Mun di akhirat makan sebanyak-banyaknya kada bangga ngalihan. Kenapa? Mun di dunia imbah makan kakanyangan hendak cari WC aja lagi. Mun di akhirat makan sebanyak-banyaknya kada hendak mencari WC lagi. Kenapa? Karena nang dimakan tuh jadi paluh.
Imbah tuh pulang paluh itu babau lebih harum daripada misik, daripada minyak wangi. Paluhnya tuh lebih harum daripada misik. Ayo, mun di dunia imbah makan kada lawas tah bacari wisi. Ayo, kada sakit lah, kada ngalih lah nenek ngalih. Untung-untung pulang jauh wisinya tuh kosong, kada beisi. Paktakana wisi beisi. Ayo, nah, nang kaya samutnya, nang kaya cacing kepanasannya lagi. Itu ngalihnya kita hidup di dunia. Wisinya kosong pulang, harus selawar tajarat mati. Maulah kadang ngalih kata. Dunia, nah ini dunia kayak ini kehidupannya. Mun di akhirat kada ada lagi pacang mencari wisin itu kemana? Kada ada. Karena apa? Karena semuanya yang dimakan tuh jadi paluhnya, dan paluhnya tuh pulang bau harum. Ayo bandingkan pulang paluh di dunia lawan paluh di akhirat, lain. Mun paluh di dunia sawat 3 hari kada bemandian pulang dah. Bah bisa pingsan nama cium. Jangan orang lain, saurangnya gak bisa pingsan juga. Nah aja mencium. Nah langsung rahum, misalnya harus tak cium bau apa tuh, bau katiak saurang juga. Kata katiak kurang nanti cium bau tuh. Nah, jadi ini kehidupan dunia nang kaya penjara, biar nang kaya apa nyamannya. Ya kaya penjara juga tuh. Tapi bagi orang kafir nyaman nang kaya apapun tuh, nang kaya ini di dunia nih dibandingkan lawan sakit nang kaya apapun tuh di dunia ini dibandingkan lawan azab neraka, jauh nyaman di dunia ini pada di neraka nih tuh. Nah tuh bagi orang kafir, sehingga dunia nih nang kaya surga bagi orang kafir, dan nang kaya neraka bagi kaya surga bagi orang kafir, kalau dibandingkan kesusahan dan kepedihannya hidup di dunia ini dibandingkan dengan kesusahan dan kepedihannya hidup di negeri akhirat dalam neraka. Jadi itu makna daripada ad-dunya sijinul mu'min wa jannatul kafir. Dunia itu penjara bagi orang yang beriman dan surga bagi orang kafir. Penjara kaya apapun nikmatnya hidup di dunia dibandingkan dengan hidup di dalam surga, maka dunia laksana penjara. Disebut dengan surga di dunia bagi orang kafir karena sesakit apapun dan sepayah apapun, semenderita apapun hidup di dunia, kalau dibandingkan dengan hidup di dalam neraka, maka dunia itu laksana surga bagi orang-orang kafir. Jadi suatu ketika Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani, jadi Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani, di Ibnu Hajar itu ada 2 namanya. Ada Ibnu Hajar Al-Haytami, ada Ibnu Hajar Al-Asqalani. Kalau Ibnu Hajar Al-Haytami ini adalah ulama yang ahli dalam bidang fikih. Kalau Ibnu Hajar Al-Asqalani, nah ini adalah ulama yang ahli dalam bidang hadis. Salah satu karangan beliau itu adalah syarah daripada hadis Imam Bukhari yang berjudul, yang bernama Fathul Bari. Nah jadi Fathul Bari itu yang disyarahkan oleh Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani dari hadis sahihnya Imam Bukhari. Di sana diceritakan bahwa Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani ini adalah seorang qadhi di negeri Mesir. Jadi beliau seorang pejabat menjadi qadhi di negeri Mesir. Setiap hari beliau ini berangkat dan pergi kemanapun selalu dikawal oleh pengawalnya dengan tunggangan yang hebat, yang mewah luar biasa.
Lalu suatu ketika beliau bertemu dengan seorang Yahudi. Ujar Yahudi mengatakan kepada Ibnu Hajar al-Asqalani bahwa nabimu itu berkata bohong. Ujar Imam Ibnu Hajar al-Asqalani, dari mana bohongnya, dari mana dustanya? Ujar Yahudi tadi, lihat faktanya. Engkau setiap hari naik kendaraan yang mewah, dikawal oleh pengawal yang banyak. Sedangkan aku adalah orang miskin, orang biasa, kada baisi napa-napa. Sedangkan nabimu mengatakan ad-dunya sijinul mu'min wa jannatul kafir. Nabimu mengatakan dunia itu adalah penjara bagi orang beriman dan surga bagi orang kafir. Nah faktanya lihat, engkau dalam keadaan mewah, engkau dalam keadaan serba nyaman, sedangkan aku dalam keadaan miskin. Mana surganya lawan aku? Ujar siapa? Ujar Yahudi tadi. Nah lalu dijawablah oleh Imam Ibnu Hajar al-Asqalani bahwa dunia itu penjara bagi orang beriman, karena ujar beliau, senikmat apapun kami menikmati dunia ini, semewah apapun yang kami miliki, jika dibandingkan dengan kemewahan surga, maka jauh lebih baik kemewahan surga tersebut. Ini kadada napa-napanya. Tapi sebaliknya bagi kamu, sesedih apapun dan semiskin apapun, menderita apapun yang kamu rasakan di dunia ini dianggap seperti mana surga jika kamu nanti dibandingkan hidup di neraka. Maka dengan demikian Yahudi ini pun mengucapkan syahadat di hadapan Ibnu Hajar al-Asqalani. Jadi ujar Ibnu Hajar, kami kayak ini biasa nih, ini jauh lebih baik karena di negeri akhirat bila mendapatkan surga kada dan apa-apanya hidup di dunia ini. Semewah apapun kehidupan dunia, maka kada dan apa-apanya. Nah begitulah kita, jangan sampai tertipu dengan kehidupan dunia. Jadi bila kita menikmati nikmatnya dunia ini, maka harus kita pandang dalam hati kita, akhirat jauh lebih nyaman daripada ini. Jadi senikmat apapun kita menikmati dunia, kita ingat bahwa ini kada ada apa-apanya. Di akhirat lebih nyaman pada ini, maka cangkal tuh kayak amal ibadah. Itu caranya memandangnya tuh. Tapi bila sebatas kita memandang kenyamanan dan kenikmatan dunia, nah kayak ini nyamannya. Nah lalu kada ingat akhirat, begawi cangkal untuk mencari agar bisa menikmati nang kaya ini atau bahkan lebih nang kaya ini lagi, sehingga beramal ibadah kulir lalu cangkal bagawi dunia. Kenapa? Hendak menikmati nang kaya ini atau nang lebih nyaman daripada ini. Itu beda sudut pandang aja kita. Bila kita menerima kenikmatan nyaman luar biasa, lalu kita ingat bahwa di akhirat lebih nyaman pada ini, nah cangkal tuh begawi akhirat, ada cangkal bagawi dunia. Tapi bila menikmati hanya sebatas nikmat nyaman nang kayak ini, nah maka cangkal tuh begawi juga, begawi dunia, tapi kada ingat akhiratnya tadi. Bila kita memandang hanya sebatas nyamannya di dunia nenek, nah lalu kita kada ingat akhirat, bercangkal begawi dunia, lalu hendak mendapatkan nyaman nang kayak ini atau lebih hendak nyaman daripada ini. Padahal dunia itu ya kalau diibaratkan nang kayak tister. Tahukah tister? Nang kayak tister tahu kalian? Bila kita masuk ke toko oleh-oleh, nah di situ ada tisternya. Napa tisternya itu? Tes cobanya. Toko oleh-oleh ta. Masuk ya. Biasanya di situ banyak tisternya. Napa nang gratisannya tuh makan rasai, oh nyaman ini nah. Ini kawari tukari ini nih. Makan ini oh ini kurang nyaman. Itu naranya tister. Nah maka dunia ini nah kayak tisternya akhirat.
kita nikmati nikmatnya dunia, oh nang kayak ini nyamannya, berarti di akhirat lebih nyaman pada ini lagi. Nah maka kita kada tertipu dengan kehidupan dunia itu, karena ini testernya aja. Paham gak nek? Nukar oleh-oleh itu kan sembarang ambil bang dahulu, diserasail nyaman kah kada kah, kayak itu kalau tuh layut kah kada kah. Nah rasani dulu tuh naratnya tester. Nah Allah pun demikian, menyediakan nikmat akhirat itu 99 satu untuk Allah turunkan ke muka bumi di dunia ini. Bila kita merasakan nikmat nangka ini, berarti di akhirat 99 kali nangka ini nikmatnya lagi. Jadi di tester aja, bila kita merasa nyaman, oh berarti di akhirat lebih nyaman pada ini lagi. Nah maka kita tidak akan tertipu dengan kehidupan di dunia ini, karena tester aja. Jangan sampai kita terpedaya dengan tester ini, lalu mengambil sebanyak-banyaknya, memakan kanyang harap ada lagi menukar. Ini jangan sampai. Nah rasani seberataan, makan satu huknya, makan sini satu huknya, harap imbah kanyang keluar. Pertanyaannya, ampun toko nih muar kada malihat sangit kada ampun toko nih sangit nukar kada makan banyak-banyak. Orang mantes itu sebutingnya dia, saya kira hendak nukar kah kada kah. Artinya apa tuh? Kita mau ambil dunia ini jangan banyak-banyak, lupa akhirat. Nah cari dunia aja yang dicari, kada ingat lagi sembahyang berjamaah, sembahyang nang wajib ditinggalkan, bazakat kada tadi itu dan lain sebagainya. Iya aur mau urusi dunia, sekalinya harap kada menukari akhirat nih, dunianya aja yang diambilnya. Berarti itu sama makan aja yang ditester tadi, dimakan ditaruh semuanyaan, sekalinya harap kada menukar. Nah maka ampun toko tadi sangit. Kayak itu juga Allah Ta'ala, mau kita mau urus dunia aja, akhirat kada kita lakukan, kada kita kerjakan. Nah maka tentunya nang ampun dunia itu juga pasti sangit. Karena itu tester aja tuh, coba uji coba aja tuh, jangan memakan uji coba itu mantang-mantang gratis, ya kan? Itu hanya tesnya aja. Bila nyaman, nah berarti di akhirat lebih nyaman lagi. Bila nyaman ini, di akhirat tambah nyaman lagi daripada ini. Nah lalu beramal cangkal, jangan tertipu tadi itu, lawan kehidupan dunia ini. Ad-dunya mal'unatun. Nah sabda Nabi SAW, ad-dunya mal'unatun ma mal'unun ma fiha illa ma kana lillahi minha. Artinya dunia itu dilaknat, dan dilaknat akan barang yang di dalamnya, melainkan yang ada ia dari diperbuat karena Allah Ta'ala daripadanya. Nah dunia ini dibenci oleh Allah, ya dilaknat. Dan apa-apa yang ada di dalamnya juga dibenci oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kecuali apa-apa daripada dunia itu untuk menuju jalan Allah, maka itu tidak dibenci oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bacari duit kada apa-apa, bacari nafkah kada apa-apa, tapi untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, nah maka itu tidak dibenci oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi bila kita hanya semata dunia aja, nah maka dunia itu adalah dibenci, dan apa-apa yang segala isinya juga dibenci oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam seperti hadis lagi lah, "Lau kanatid dunya tazinu 'indallahi janaha ba'udatin ma saqa kafiran minha syurbata ma'in." Artinya jika ada dunia itu pada Allah Ta'ala setimbang sayap nyamuk, niscaya tiada dituangi Allah Ta'ala akan kafir satu teguk air. Jadi hina bana dunia ini di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seandainya baharaga atau setimbang halar nyamuk saja, maka orang-orang kafir itu tidak diberikan minum oleh Allah walaupun setaguk banyu itu.
itu kada akan diberi minum oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi ini dunia tuh hina di mata Allah. Jadi jangan sampai kita meletakkan jodoh semalam tuh, meletakkan sesuatu yang hina yang dibenci oleh Allah di dalam hati kita, yang mana hati kita itu merupakan tempat pandangnya Allah Subhanahu wa taala. Jangan kita mengandak sesuatu yang dibenci oleh Allah di tempat pandangnya Allah Subhanahu wa taala. Dan selanjutnya kayaknya kita pulang, kita rusakan pada minggu yang akan datang. Mudah-mudahan dengan berkat kita berkumpul diampunkan segala dosa kita, dosa kedua orang tua kita, dosa guru-guru kita, dan dosa kaum muslimin wal muslimat. Mudah-mudahan dipanjangkan umur, disihatkan badan, dilapangkan dari segala urusan, dikabulkan dari segala hajat dan permohonan. Semoga kita dimatikan dalam keadaan iman wal Islam, masuk surga bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Minta halal, minta maaf, minta ridha dunia akhirat. Ala hadhihi niyyah wa kulli niyyatin salihah wa ala ma nawa bi salafus salih wa ila hadratin nabi al-fatihah.